Hai, joto viewers rokno ang lamsogo o channelo. Tini ang joto no funung nai thangi tongo. Kaisa farm o farmo kabangma bupang wafang kaijak tongo bo Dumasara area ono o farm. O jagao kabangma kwai bupang kaijak tongo. 1000 above kwai bupang already kaijak. Tai bokainani bagai already planning khlaijagai tongo jungle cutting rok khlaijagai tongo fiaba o jaga je bolong nungmani o jaga bahaino kwai kaibajak obo semano kaimani kwai besarok nukjagiako jungle cutting bo khlaijagiako to ang phunungnai tabok lama himte kaisa kaini bo chikon Eko kopong cikon nukjaka. Tai obo dotun sinewo jeng bonakai goyam hno. Obo kaimani ya obo bini chai otok chai ma chai marok. Tabokai jeng nugui tongo. Obo kai rubber plantation, rubber kaijak, rubber bagan. Padi kai jeng rubber ni tapping মানে রাবার না বাইকে রাবার চ্যানেল বাইকে খুলো আবার কিছু তিনি নেন লেলে অবকাই আগে না রাজাক সেমানো বুতুই মানজাক রাবার বুতুই তাবখাই তাইবো কবাংমা দङ রাজাক নাই আবো বাইকে রা স্টার্টিং नि जिमी বাইকে রা আবো जों नाय नेले 18 ইঞ্চি কাজাক 18 inci kajak bufangno baikera obo botabuk je thepai tongmani obo ongkha clean rubber no je rajak obono yasakmani botabuk channel khulogui tongo puila rubber no channel khulogno nango ang actually waisapano khanayako nugiako tini ni first ang binaro srungnani ba nainani bagi phayo tai aboni lage narokno bahaino phunugui tongo rubber first channel khulok thane bo akaisa line ke channel kai rai phayo and abo kaisa dak puila dagri nargo ajaga asuk jara phai ri phayo geo rubber buti klaima jat kaisa klaima jaga thepai ro container klaima jat bo je samung khlai tongo bo agni sini bo training rok najak training rok nai serengjak rubber board ni hoite khlai bo training manjak agar tala rok thangoi gai bini thani na serengnani ba nainani bagi tabo thaimani and kebo rubber traffic na te kono suna rok kono sumani tongkai sinamo suma tongkai narok sinani bai comment khaimano tai hamjagi tongkai like comment share jotono kali bell icon click sai di tai subscribe kuli jotono hambai ini usuk jerano